Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nationalista Party nga mga partido ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia ang formal na nag-endorso sa kay Ferdinand Marcos Jr. bilang ilang kandidato sa pagkapresidente. Mayor Bing, wala pa makadesisyon kag bukas bisan sa kay sino nga kandidato. Yaring report. Bukas sa gihapon si Bacolod Mayor Evelio Lunardia kung sino ang iyang suportahan nga presidential candidate, inibisan pa nga formal nga ginanunsyo sa iyang partido nga Nationalista Party nga ilang pagsuportahan ang kandidatura ni Ferdinand Marcos Jr. sa pagkapresidente. Inisang ipamangkot siya kung bala, nagakahulugan nga si Marcos Jr. man ang iyang suportahan sa pagka-presidente. Keep my options on the presidency open in the meantime. I'm a new member of the Nationalista Party. I don't know exactly the culture and the details of our rules and regulations. But I believe that our bosses, who are the Villayars, are people who listen. Sa Biyernes, natala na ang pagbisita ni Senator Manny Pacquiao sa Bacolod para sa iya siningang kampanya. Si Lunardia ang upod sa Team Pacquiao sadto sa kadamihampang sa Las Vegas. Ginanunsyo sa kahapon sa spokesperson sa kampo ni Pacquiao nga si Anay Mayor Monico Pontevilla na makikita si Pacquiao sa mga alkalde sa Talisay, Silay kag Bago. Kag sa kasumpong ni Lunardia nga si Mayor candidate Albi Benitez kag Governor Eugenio Jose Lacson. Sunod ko ni Lunardia, bukas ang Bacolod sa bisan sino nga kandidato. I have no control over that. But one thing for sure is yesterday when I was told that there was an application of the Pacquiao camp to use the public plaza and there was some kind of a slowdown in the process, I interceded and I told him to rush the same and grant to Manny Pacquiao immediately. Ang sigurado lang sa subong sunod sa alkalde nga iya ginasuportahan ang kandidatura ni Mayor Sara Duterte sa pagka-vice presidente.